Ponemos el teléfono. Perdimos. Natalia. ¡Achu! ¡Salud! Ah, mi pelota. A ver cómo te enferma, nanita. Estamos viendo de mentira, ¿no? Hola, hermosa. Natalia. Salomé. Qué gusto solo tiene el perfume que le trae. Sí, no es para tomarlo. Ven, te llama papá. ¿Ah? Ven, a ver, llama papá. Valeria. Ay, ay, ay.